Sayyidina Aisyah ridha summa ila Sayyidina Al-Hasan wal Husain summa ila arwahi jami'il awliyai wal ulama'i was suhada was solihin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali wa ila Qutbil Ahwal Imam Abi Yazid Al-Bastami wa ila Qutbil Maqam Sayyidi Abdul Qadir Al-Jailani wa ila Khalifati Sayyidi Muhammad ibn Abdul Karim As-Samman Al-Madani Maulana Syekh Muhammad Al-Hasan bin Abdullah bin Abu Bakar Banjari Kalampayan Al-Banjari summa ila Sayyidi Muhammad Kasbul Anwar bin Haji Ismail summa ila Sayyidi Saman Mulia summa ila Sarwani Abdan Bangi summa ila Sayyidi Abu Muhammad Amin Badali annallaha al-karimul mannan yataghashahum birrahmati wal maghfirati wa yu'idu alaina wa dhurriyyatina min barakatihim wa anwarihim wa ulumihim fid dini wad dunya wal akhirah wa yaj'aluna min hizbihim wa yarzuquna mahabbatahum wa yatawaffana min lati ma yashuruna fi zumratihim al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي ولجميع المسلمين آمين مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع
lihat wajah Nabi Muhammad, ku harap masuk surga dengan Nabi Muhammad. Kabulkan hajat kami berkat Nabi Muhammad, hajat dunia akhirat berkat Nabi Muhammad. Maulaya sholli bima abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha. Mudahkan rezeki kami berkat Nabi Muhammad, ziarah Makkah Madinah berkat Nabi Muhammad. Ampuni dosa kami berkat Nabi Muhammad, terima doa kami berkat Nabi Muhammad. Maulaya ampuni dosa ibu kami berkat Nabi Muhammad, dosa bapa kami berkat Nabi Muhammad. Luaskan kubur kami berkat Nabi Muhammad, terangkan kubur kami berkat Nabi Muhammad. Maulana wasallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi bi ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin ad-duril azhar wal yaqutil ahmar wan nuril azhar wasirillahil akbar wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim tasliman katsira. Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-azizil alim adada kulli harbin kataba wa yuktabu abadal abidina wad dahrad dahirin. Radiyallahu anni wa ankum wa an jami'il muslimin. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnata lillahi ta'ala.
An Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man akrama muta'alliman man akrama aliman faqad akrama sab'ina nabiyya wa man akrama muta'alliman faqad akrama sab'ina syahida wa man ahabbal alima la tuktabu alaihi khati'atuhu ayyama hayatihi. Marilah kita kembali senantiasa memanjatkan puja-puji dan syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana dengan hidayah dan taufiknya, hidayah adalah iradatul haq ala abdihi, sedangkan taufik adalah qudratul haq ala abdihi. Alhamdulillah, dengan izin Allah kita kembali bersama-sama dikumpulkan oleh Allah di dalam majlis, di dalam masjid yang sangat mulia, di taman-taman surganya Allah yang berada di alam dunia, di tempat yang penuh rahmat, di tempat yang penuh berkah, di tempat yang mudah-mudahan kita bertempat di tempat ini diridhoi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin amin ya rabbal alamin. Dan mudah-mudahan amal ibadah yang kita kerjakan yang penuh dengan kekurangan ini mudah-mudahan disempurnakan oleh Allah dan diterima serta diridhoi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin amin ya rabbal alamin. Yang sama-sama kita muliakan para habaib, para alim ulama, para muhibbin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian salawat dan salam semoga selalu tercurah dan terlimpah keharibaan junjungan kita Sri Baginda Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga beliau serta para sahabat-sahabat beliau dan juga orang-orang yang istiqamah yang sabar mengikuti ajaran baginda Rasulullah dari dahulu sekarang ila yaumil qiyamati. Amin ya rabbal alamin. Junjungan kita Sri Baginda Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau telah bersabda yang diriwayatkan daripada Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, mudah-mudahan Allah ta'ala meridai beliau. Sidin berkata, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man akrama aliman, barang siapa yang memuliakan orang alim, itu orang yang berpengetahuan ilmu agama Islam. Barang siapa ujian Nabi yang memuliakan seorang alim, faqad akrama sab'ina nabiyya, maka sesungguhnya ia telah memuliakan 70 orang nabi-nabi. Wa man akrama muta'alliman, dan barang siapa yang memuliakan atau menghormati orang-orang yang belajar ilmu agama, faqad akrama sab'ina syahida, maka sungguh ia telah memuliakan 70 orang pejuang mati syahid. Di antara keistimewaan orang yang memuliakan orang yang menuntut ilmu, di antaranya memberikan jamuan kepada orang yang menuntut ilmu, seperti melanjai anak kita sekolah
menuntut ilmu agama, maka kita sebagai orang tua akan mendapatkan pahala-pahala dari anak kita yang belajar ilmu agama. Anak kita misalnya ingin membaca Quran, kita dapat juga pahalanya. Anak kita membaca sholawat bermaulidan, kita dapat juga pahalanya. Karena kita tadi mengongkosi, menyangui anak kita menuntut ilmu agama. Nah, termasuk orang yang memberikan minuman di dalam majlis ilmu agama, maka ini termasuk orang yang memuliakan orang yang menuntut ilmu dan orang yang mengajarkan ilmu agama. Di dalam kitab Durratun Nasihin, Nabi SAW beliau bersabda, man ampaqa dirhaman, barang siapa yang bersedekah atau berimpak 1 dirham ala talibil ilmi, kepada orang yang menuntut ilmu ataupun orang yang mengajarkan ilmu, faka'annama anfaqa misla jabali Uhudin, maka seolah-olah ujar Nabi, inya itu bersedekah diumpamakan sabiji gunung Uhud, minad dahabi, daripada emas, ahmar fi sabilillah, yang warnanya merah, fi sabilillah, di jalan Allah Ta'ala. Nah, ini diantaranya keistimewaan, kelebihan yang Allah anugerahkan kepada orang-orang yang senantiasa berkhidmat, kepada orang yang mengajarkan ilmu, dan juga kepada orang yang belajar ilmu atau menuntut ilmu. Wa man ahabba alima, dan barang siapa ujian Nabi cinta kepada orang alim, termasuk cinta juga kepada para penuntut ilmu, la tuktabu alaihi khati'atuhu ayyama hayatihi, tidaklah ditulis kesalahannya atau apa pekerjaannya yang kada baik daripada dosa kecil selama hidupnya, tidak ditulis dosa-dosanya, berkat cinta kepada alim ulama. Kita tuh misalnya lah masih mengerjakan maksiat, kada kau bampi masih bedum, masih main bedum misalnya lah, ayo hapian bila ada orang maulidan, usahakan pian, usahakan kena ada datang habaib, ada tuan guru, ayo kita ampih lu pada padangan, barang ampih lu mainan, bahadam berkhidmat kepada ulama, insya Allah ada barakahnya kena akhir umur kita, kena insya Allah husnul khatimah, berkat cinta dengan ulama. Cinta dengan ulama ada berkahnya pian. Kemudian waruya anil Hasanul Basri radhiyallahu taala annahu, diriwayatkan daripada Hasanul Basri ulama besar, bahwasanya sidin qala berkata, raaitu Aba Usamah fil manami, aku jersidin melihat abahnya Usamah fil manami, di dalam tidurku. Aku jersidin maksudnya tamimpi bertemuan abahnya Usamah, lain Usamah bin Laden, ini abahnya Usamah di dalam mimpi. Faqultu lahu, maka ujar Hasanul Basri, aku kata bagi Usamah, ya Aba Usamah, wahai abahnya Usamah, ma fa'alallahu ta'ala bika, barang apa yang diperbuat Allah Ta'ala terhadap pian, barang apa yang diperbuat Allah Ta'ala terhadap pian, ujar ulama Hasanul Basri. Faqala, maka abahnya Usamah tadi menjawab, ujar sidin, ghafarali, Allah Ta'ala mengampuni aku, Allah Ta'ala memaafkan aku, ujar sidin, kesalahanku diampuni Allah Ta'ala. Faqultu, maka ujar Hasanul Basri, aku kata pulang, bi ayyi sababin, dengan sebab apa pian mendapatkan ampunan dari Allah Ta'ala. Qala, lalu abahnya Usamah tadi menjawab,
ma dzukirtu hadisa, tidaklah ulun menyebut akan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, illa salaitu ala nabi, melainkan ulun bersalawat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita bila nak bacaan tu baca salawat, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala, atau misalnya asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Nah itu ya juga tepian termasuk kita membaca salawat juga kepada Nabi. Nah kan dengan sebab salawat tadi Allah Ta'ala akan mengampuni dan memberkahi kita sekalian. Nah karena kita ini parak lawan akhir bulan Safar, kalau kada salah malam Rabu ini arba terakhir bulan Safar. Kamis insya Allah hidup, ya kah guru? Kamis hidup lah. Tanggal tuh hari tanggal berapa hari ini? Oktober lah ini nah. September. Malam ini malam Ahad nggak ada hujan nih. Hidup 26. Malam ini hidup ya kah? Ini 2000 berapa nih? 2001 lah. Ya. Oh ya Aik. Nah, ya malam Kamis hidup. Hiduplah beliau malam Kamis beliau. Kaumnya hidup. Anu tanggalnya 3 macam nih, nah bingung ulun nah. Nah, namanya ianya nih. Ini kita nih Oktober kita nih lah. Oh, ulun teh September. Nah, cocok kayak tanggal 3. Cocok ulun kan kegenangan mamanya di rumah kalau layau. Nah, tanggal 3 hari ini hidup 26. Jumat hidup sehari. Nah, jadi malam Rabu nih kita jangan lupa amalan tahunan. Di dalam kitab Nihayatul Zain fi Irsadil Mubtadiin, artinya telah memindah sebagian orang yang punya kelebihan, bahwasanya datang hadis bahwa bala yang ditakdirkan pada 1 tahun dipindah daripada Lauhil Mahfuz ke langit dunia pada malam terakhir Arba Mustamir, yaitu bulan Safar, pada bulan Safar. Dan siapa yang menulis ini ayat yang 7 pada piring, nah piring nang kada bebelang, piring putih kan, dan disapu dengan air, maksudnya dibuati banyu, dan banyunya diminum, niscaya tidak menimpa itu bala. Nah ini gawian kaum kita nih kena tulis kaum main sadiakan nang tajau nang genal, jadi masing-masingnya mencibuk. Ulun kayak itu di rumah tuh tulis buat tajau genal, masing-masingnya buatnya mencibuk. Ulah kena pian nganu berdua dia ulun catatannya bawa nih kena di foto pakaian. Ulun minta ridho benalah kam minggu tadi tak janji hendak memotokopiakan gini, ulun fotokopiakan sekalinya ada nang datangan minta padanya pas tak bagi di majlis di sana. Nah tapi ulun bawa anunya nak kena guru nih foto kena guru ini, nah kena nih di foto anunya nih nang hagen nang orang batajak rumah, batajak toko, buka warung, orang hendak bernikahan ya ada anunya sini. Nah jadi lawan guru kita pian manum hendak apa nang ditulis salamun qaulam mir rabbir rahim. Nah itu ditulis, menulisnya sunat baudu, menutup aurat dengan sempurna, menghadap kiblat. Amunnya kawas sembahyang sunat dahulu sebelum menulis batawasul lawan Rasulullah, lawan sahabat Nabi, lawan wali-wali Allah Ta'ala. Nah, sebelum menulis nih itu sunatnya. Amun kada bisa bang batawasul nih umay kada bisa batawasul iya nak ini benar al-fatihata ila ruhi sayyidina wa habibina wa syafiina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi washabi wa dzurriyyati ajman al-fatihah. Ya dah itu batawasul jeung ngarannya.
Kemudian yang ditulis salamun ala nuhin fil alamin. Nah tuh pertama tadi surah Yasin ayat 58, yang kedua surah Az-Zumar ayat 79. Salamun ala nuhin fil alamin. Bilanya ular pian dibacakan yang salamun ala nuhin fil alamin. Kiok kaminya bahagia. Nya ular tuh bila dibacakan salamun ala nuhin fil alamin nya menyarah. Buhaya narannya nur oli-oli, ada ular nur aliyo. Nah, itu naran ular. Bila nur hayatun cahaya ular betina. Bila nur jannah bini ulun. Cahaya surga katanya. Nah, jadi itu bagus pian dibacakan bila turun rumah. Assalamualaikum ya Abul Basar. Ngaran bumi mandi tuh ngatakan biarna mandi ya Allah ya Allah ya Rasulullah al-haq ya Rahman ya Rahman ya Rahman ya Rasulullah al-haq ya Rahim ya Rahim ya Rahim ya Rasulullah al-haq kurang bahari nak itu mandi ya Allah di tengah 3 kali ya Rahman 3 kali ngarannya mandi sambilan orang hidup mandi sambilan hidup amun mandi sambilan mati ya Allah ya Dzal Jalali wal Ikram gupranaka buat gupranaka itu kalau guru deh bila ya Rahman ya Rahman ya Rahman gupranaka dibuati tuh mandi orang mati orang mati aja mandi aja lah wadah kami orang mati kada mandi tahu di sini ya Rahman ya Rasulullah al-haq kubuyakan tuh orang bahari pang itu leh salamun ala Musa wa salamun ala Ibrahim. Nah 3 yang ditulis. Nang keempat salamun ala Musa wa Harun 4. Nang kelima salamun ala Ilyasin ngaran nabi juga nih. Nang keenam salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. 6 salamun hiya hatta matla'il fajr. 7 baris. Siapa nang manulis nang 7 baris ini di piring nang putih dibuati banyu diminum niscaya tidak menimpa itu bala. Berarti harat benar tulisan nih. Munnya kada betauhid pian kita betuhan nang ini nih ya kalau hajilah apakah tulisan ini nang menyelamatkan kita kada nang menyelamatkan Allah Ta'ala juga. Kenapa kita nih disuruh bersyariat berikhtiar sedangkan usaha dan ikhtiar hamba tidak memberi bakas. Usaha ikhtiar kita nih kada memberi bakas. Kenapa? Karena kita tidak ada beisi usaha dan ikhtiar. Usaha dan ikhtiar nang ada lawan kita adalah anugerah Allah Ta'ala juga. Tabuka hati kita buai hendak menulis ini Allah Ta'ala juga manuberahi. Kawa kita menulisnya Allah Ta'ala juga manuberahi. Barakah padilahnya dari Allah Ta'ala. Cuma kita wajib berikhtiar, berusaha. Ngarannya wasilah parantaraan. Ngarannya gini ya kalau guru deh parantaraan kau nih. Contoh kadang ngalih kadang nang mudah dipaham aja. Bila kita lapar supaya kenyang makan bujur kada bo bujur kada pian lapar misalnya ya Allah kenyangkan ulun kada besyariat 3 hari 3 malam pian ya Allah kenyangkan ulun ya Allah kenyangkan ulun ujar Allah nasi dimakan wadai dimakan karena di dalam nasi di dalam wadah itu ada rahasia Allah mengandung rahasia Allah. Siapa rahasia Allah? Nur Muhammad. Di dalam nasi mengandung Nur Muhammad, di dalam wadah mengandung Nur Muhammad. Itu di dalam nasi itu ada Nur Muhammad.
di dalam wadai ada Nur Muhammad, termasuk di diri kita yang makan tadi mengandung Nur Muhammad. Apakah makan tadi yang mengenyangkan kita? Hukum adat bila makan kanyang, itu dalam pelajaran tauhid. Bila makan hukum adat kanyang, nggak ada mau makan tuh lapar. Ada yang lapar paloi imbah makan menyesal di paloi, sadih ulun di paloi. Kenapa? Pacaran lapar. Jadi ujar paloi, ulun ini bahagia lagi kakanakan, lagi bujangan daripada sudah babini. Kenapa? Lagi kakanakan nyaman menanai duit lawan kuitan. Bah minta duit, ma minta duit. Sudah babinian bacari seorang. Bujur kalau gue deh, makanya ulun ini bisa nyelah jenggot panjang, minta duit kuitan rumah supannya. Jadi nyaman kakanakan kayak gini nah. Cuma kakanakan kayak ininya karugiannya benar salimut malam benar kadada. Ada kita ini sudah ada basic salimut malam. Jadi ngarannya makan itu apa? Wasilah kita. Si nasi tadi hukum adat kanyang, bila makan nasi kanyang kita. Tapi ujar tauhid nasi kada manganyangi, wadai kada manganyangi, ujar ilmu tauhid. Yang manganyangi Allah Ta'ala, yang maampihakan haus Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasi hanyalah perantaraan, wasilah. Mama abah kita adalah sebagai wasilah terjadinya kita ke alam dunia ini, sabab mama abah kita kawin atau manikah. Siang sidin manikah, malam sidin baituan. Baituan tolong kada ini menyambut lah baituan itu tersahapiannya. Lalu dengan anugerah Allah memancarlah air daripada sulbi laki-laki masuk ke dalam rahim perempuan, maka dengan anugerah Allah jadilah banyunang bernama Ahmad tadi masuk ke dalam rahim ibu kita, lalu berbentuk di dalam tubuh di dalam rahim tadi berbentuk manusia. 40 hari dulu lah asalnya mani, itu berubah menjadi darah, 40 hari pulang berubah menjadi daging. Itu belai lain naratnya tuh pian. Lalu berbentuk tubuh, lahirlah kita ke alam dunia berbentuk bayi, maka bernama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngarannya nang lahir tadi Muhammad. Maka si kanak-kanak tadi lahir ke dunia inya menyandang gelar waliullah. Ayo kanak tuh pian biar kada bersembahyang kada berdosa. Umur berapa dah? Oh 17 sudah balik. Kenapa kada sembahyang nih balik dah. Sudah bisa bermimpi baku kudaan dehnya. Kalau nalamak nih berapa umur? 2 tahun mah genahnya. Kalau Rasulullah 3 bulan sudah berpandir dulu nih. Rasulullah tuh umur 3 bulan berpandir pasih. Mujizat Nabi nih. 3 bulan ayo adalah kita anak 3 bulan berpandir. Umur 5 bulan Nabi sudah kau buka. Subhanallah. Gini alahan pada Nabi mulai itu 2 tahun kan. Allahu Akbar. Berapa tahun dah kamu umur? Ada nang berapa? 16. Nah sudah balik juga. Sudah bisa diserta mimpi disesai bebinian bahagia. Wajib sembahyang, wajib melaksanakan syariat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kita nih jangan kada bersyariat. Jadi kita nih kada lepas daripada wasilah. Ya tadi mang ini nas. Apakah ini namanya menyelamatkan kita? Kada, tapi kita bersyariat. Berikhtiar, mudah-mudahan dikabulkan Allah Ta'ala. Mudah-mudahan dikabulkan Allah Ta'ala. Di dalam kitab Fawaidul Uqrawiyah bahwasanya diturunkan bala di dalam setiap tahun 320.000 macam bala. Macam-macam bala nih pian nah. Sakit hati bala juga tuh pian mun kita kada kurang iman.
Napa pulang utang utang bilang kada beampihan, iya juga tuh bala juga. Amun kita kada beiman lawan Allah Taala, kada sabar, ya nang bisa stres to bian. Nah, makanya diamalkan doa. Rasanya ada bagi dulu lah. Nang Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan wa a'udzubika minal ajzi wal kasali wa a'udzubika minal jubni wal bukhli wa a'udzubika min galabatid daini wa qahri rijali. Itu amalan supaya hutang lunas dan rezeki mudah. Itu dari Nabi kepada Abu Umamah. Karena Abu Umamah nih hutang bilang kada kisahai rumah tangga kacau gara-gara memikirkan terlilit hutang. Napa orang rami ke paumaan, rami ke kebun kurma, rami berdagang. Abu Umamah bahanjam jadi masjid. Hendak keluar tagih urang pian minta ridolun lah, minta maaf benar minta ridha kada menyinggung pian kada. Cuma nih supaya apa kita nih mengambil amalan Nabi tadi. Lalu dipadahkan Nabi amalan itu akhirnya diamalkan sidin, masya Allah, dengan sabab tadi, sabab amalan tadi Allah mudahkan ngarannya wasilah, parantaraan. Lalu Allah lancarkan rezeki sidin, utang sidin punah nang banyak tadi pian. Lalu hati tanang nyaman beribadah. Umay pian kadanya nyamannya ulun ini biasa juta hutang buai. Rumah tasanda sudah merasa ulun juga ditipu orang suah juga ngaran kehidupan menjalani kehidupan. Alhamdulillah dengan anugerah Allah guru melajari doa nang kaya tadi dijulungi sidin amalan ujar sidin nangaina amalakan ya sidin di antara sembahyang subuh, di antara sunat subuh, di antara sembahyang subuh bisa digawe sebelum subuh atau sesudah subuh. Baca subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah 100 kali. Kemudian la ilaha illallahul malikul haqqul mubin 100 kali. Itu pian amalan murah rezeki. Dan amalan itu bila istiqomah, bila kita meninggal dunia, kubur kita akan jinak, akan nyaman di alam barzah. Dengan syarat sholat 5 waktu jangan tertinggal. Apa akhlak kita dengan makhluk Allah kita perbaiki. Kemudian akhlak kita dengan Nabi, dengan para alim ulama kita bagusakan. Insya Allah Allah akan mudahkan daripada urusan kita. Nah, jatuh pada Bapak, pada semuanya jatuh pada Rabu terakhir bulan Safar. Dan barang siapa yang sholat dengan cara seperti di bawah ini, insya Allah ia akan selamat daripada bala tersebut, yaitu sembahyang 4 rakaat. Digawi lah rajin gurusin guru. Nggih, pian manunya rajin deh. Alhamdulillah. Nah, jadi sembahyang 4 rakaat apabila menggawinya bisa digawi malam Rabu atau imbah sembahyang subuh hari Arba. Nah, niatnya apa? Usolli 4 rakaatin lidaf'il bala'i sunnata lillahi ta'ala. Dalam hati aku sembahyang 4 rakaat untuk menolak bala, sunnat karena Allah Ta'ala. Keterangan rakaat pertama sesudah membaca suratul Fatihah, yaitu membaca Al-Kautsar, yaitu inna a'taina kal kautsar. Rakaat kedua sesudah membaca suratul Fatihah, yaitu membaca suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad ila akhiriha, ila akhir ayat. Dan rakaat yang keempat ketiga sesudah membaca suratul Fatihah itu membaca surah Al-Falaq, itu qul a'udzu birabbil falaq sampai akhir. Dan rakaat yang keempat sesudah membaca suratul Fatihah itu membaca surah An-Nas. Lalu tahiyat, tahiyatnya sekali aja, kada bertahiyat awal. Imbah itu salam, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum boleh aja. Nang wajibnya assalamualaikum, ya tolong guru lah. Nang wajibnya warahmatullah sunnat. Tapi alangkah baiknya dibuat assalamualaikum warahmatullah. Cuma kada sunat membuat wabarakatuh di dalam sembahyang fardu maupun sembahyang sunat. Nang bagusnya warahmatullahi wabarakatuh
itu di dalam sembahyang jenazah atau sembahyang fardu kifayah. Amunnya ada orang misalnya membaca assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh di dalam sembahyang apa? Sembahyang maghrib sah aja, cuma makruh juga boleh, ada madahan makruh. Cuma bagus saja, kada salah. Nah, kada salah. Cuma jarang orang mau warahmatullahi wabarakatuh. Ulun enggak ada juga pian. Tahu guru ilmu. Jadi kita nang warahmatullah aja. Amun sembahyang jenazah itu memang dianjurkan warahmatullahi wabarakatuh. Nah, imbah itu pian lalu berdoa. Nah, lalu kita baca Yasin. Baca Yasin sampai salamun qaulam mir rabbir rahim, ulangi 313 kali. Lalu sambung wamtazul yauma ayyuhal mujrimun sampai tuntung. Imbah itu berdoa, doa salamatkah, doa tulak balaka untuk keselamatan diri kita, keluarga kita, kampung halaman kita, negara kita, mudah-mudahan dijauhkan daripada bala dan musibah dengan berkah surah Yasin. Nah, jadi berkah surah Yasin itu ngarannya dengan wasilah surah Yasin, mudah-mudahan kita diselamatkan Allah daripada bala dan musibah yang tidak kita inginkan. Dan sunat hari itu kita bersedekah, mengeluarkan sebagian harta kita di jalan Allah Ta'ala. Lawan anak yatim kah kita bersedekah, lawan orang alim kah kita bersedekah, lawan orang nuntut ilmu, lawan jiran tetangga. Syukur-syukur hari itu kita kaum adakan salamatan, mbak tuntungan, mbak sambayang nang tulak bala tadi, baca Yasin tuntung sudah masya Allah. Ujian nang sidin, ujian nang anu, kita ke rumahan. Kita berdatanglah ke rumahan ya. Biasanya ke rumahan masing-masing. Imbah inilah kita ke rumahan aja. Tinggi insya Allah aja nang banyak tadi. Umat asa gembira pada mendengar ke rumahan nih. Bejurut datang wadah guru ilmu. Sakanya bakancing rumah guru ilmu. Maka guru ilmu tadi menyuruh ke rumahan. Katokai nih kalau kita guring aja. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Kalau ada nang bini guru nih, napa tadi pian ya? Anu guru ilmu tadi menyuruh ke rumahan. Gadak nang bini abahnya pian tadi Pak Bedi sebati kita. Aku ya jaga jenang guru ilmu tadi menyuruh orang ke rumahan. Maksudku ke rumah itu bulikan masing-masing ke rumah. Allahu Akbar. Nah, mudah-mudahan kita ayo ada kawan nang menjemu orang banyak singgah di warung, ada orang nang kawan jamu sekong dua. Nah, itu ngarannya kita mudah-mudahan dengan berkah sedekah Allah Ta'ala menjauhkan kita daripada bala dan musibah. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Minta ampun, minta halal, minta ridha. Mudah-mudahan ada manfaatnya bagi ulun dan bagi sampian berataan. Mudah-mudahan dosa kita diampuni Allah subhanahu wa ta'ala, dan dosa mama abah kita mudah-mudahan diampuni Allah subhanahu wa ta'ala, dan dosa guru-guru kita mudah-mudahan diampuni Allah subhanahu wa ta'ala zahir dan batin, amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.